Mukoba muti abasebo ni banyabo kansube nti muli bulungi. Bananga kamwenu mwenu kano kamuli kuona ku maiso ni ku matama. Munange kamwenu kava eri imwe. Abasobola okubanga munenda mundi zamu amaani mwakamu Dr. Hussein wawe wagema okuyamba omuntu kirungi ino era nona kolwali nsobola okubanga ankyalira ko omulwaire wange nzija kukowa tija kuwa amaani era nga olwalero mwagaine wakawe ono gobona namwagana nga talya era ekyo kindi zamu amaani namwagana nga talya ngasano wali kuvumula iyoni Aja mayuni agona bakoveti malungi okubanga gagemerera koche kodi kubasirikale aho watyo era ali waneno mwagere neso wanide muna dinoso wani nkulu ewe neso wani wagigula waye so wana jigula mu center no wabajigula mu center eno ndi judgment eno ndi judgment tojja kwira mukujiriramu kuba kati mu maka muno ndi goba mu bikeire byona ndi bigobera mu irala ukitegeere ekyo soka webaze ku bantu bananga abakuberere webaze kubanga abali awezira wakikakyo banange mwebale shima be mukola bye mukoze okuva inumere nesinga tiri kwogera singa ndi kapoti kati mpegano ndina omukyala gwebeta mukyala Bisirikirwa Farida Nagawa mukazi muganda oya kwenda akwagala nnyo aidali okukakopa ata agamenti ali obuyoni bwo abulya naye taagala kati nina ebintu mukyala Bisirikirwa byampeire olwanise kubanga aho ayapoine ebintu munumbanga biki munampereza ko ebintu ebyo mpeza ko ebintu ebyo mpola pereza kumpola akwenda yakwe mukwano gwange oyo ayina okubeera obulungi ayina okola ki kati yangambye toyina sepiki twafunyeyo eno munange mukyala Farida ndowooza twafunyeyo ku sepiki amafuta gaife gagano tuguze lita 2 oli kubona endikiza ngano ga muntala tweida batuwayo kwa masowani omwene ni wonoma nobono ogalisizanga mubani niwe mwene onomana abageni bange ngaife ni bojalira kubanga bile bikaire bile na nditiri byenda muki munomba tweida kati noko sowani niwe mwene onomananga nze nguze kune yange ngulire kwano sowani yange lawe nidango kyala wano obitolanga byomperanga mu byokulya otola kuleni kuno Yakobi olina okwesiga ku kizigo okushanana kasomala okunaabo ngobisa ku mumpata amena empate kola ki eshanana ena ni akumwere empate mameta doctor Usain akumwere sachi kereta nakumwere sakereta amuno omuntu gwabere muzibu gwa kumwaye na yenze itakolyene ndina sazibo no wozaki amina kati mpegano ono sabuni wachi wakunaba bamweta dito wakunaba ukitegeera onabisanga kubona abisenga mbubango ojjo kunaba omubiri ono gwobo ojjo koleki nobojo nabise kati mpegano enegama yolina okunwelanga muku chai ono ginwera mu chai mpola lino foko kuli kwedange no dazini ya foko kuli kweyange bujeni leta kuba kwechange wenchala ngano byompera nga ndakutolera kwe byange wenchala wano no dazini ya jiko kano katimba kakola chikano kasengeda butunda ni chai bwomalango okukola byokola osengederesanga kano ngojonwa chai eno jiko kusene sachi ya sena iva bena binabiguzi omukyala abantu abakwenze ino
banji bakwenze aya abandi bakalifuna buyambi kukuwa abineno tukoze ka budget mukyala bisirikirwa tukoze ka budget yabanga akoze eki akunganiza bino akati soko ntwali mukwano gwange so munange bayanziza bwange buno jiro lyanga muko mpolampola jiro lyanga muko mpolampola so banange tuyanziza mwebale ino mwebayirala abali kuyamba twakoze ka budget nako mukyala bisirikirwa ebintu byefe tukoze eki tubire so banange mwebali kumbeerawo bebaye ayi wewe nolibona ko enchuka chuka namani geze gakwira namani mu mikono gakwira mu mparampola ate mu bigulu mu bigere ebigere ko lebya bikuzimbika tete byalekera era bizimbu andi bona oti ayibika ikenye mu ko tibiringa lule bizimbu era bidako kola lwa musayi gule ndi kubula byakolya kati ebidomola tusigazize ebidomola tudabifuna n'ebindi bingi kamala kasa tufuna yakasola kona nga kabamu munumba kasita tumaliriza kale ago tujaleta so nkale so ndowooza tubulayo ebidomola sola amabati go tujja kufuna amina tusumintinge enumba oli kumfuna bino tatulekera bya mu maiso kati bino byendireeta tuli kukola obe walungi bwolibanga ofunye amaani agajja okuzimba ewuwo olijja wakola ki wazimba aye nga ffe tusoose kukutoola wano walungi obe walungi kye tuli kunoonya ni kyonka so kasa tufunaga amabaati nituta wansi nituta wangulu nitufuna akasumiti nikabaawo amaadi nigalekera okukuba nikye tulinoonya okitegeire kati wobanga oyenze enumba enene otoola butoola ebintu ebyo watwabutwale so kitowe kiri munange so ndowooza banange n'ebyo mwebale ino mwebayala ne mwebale ino